Bapak siapa? Bapak apa? Iya, namanya siapa? Tidur sampai tidur. Nanti makan. Bisa makan. Habiskan. Aku masih belum punya adik. Aku masih jadi adik bayi. Apa? Adik bayi. Maunya jadi adik bayi? Kapan punya adik kalau kamu jadi adik bayi terus? Gak mau. Aku udah kenyang. Doanya gimana? Doa habis makan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku amanah puasaku. Minal muslimin. Tadi aku pas minum itu, aku langsung makan es. Aduh, itu saya jadi sakit nih. Kayak mayonnaise. Ini loh. Kan bersih. Bagus, ini bersih bagus. Emang harus rapi, harus bersih. Nggak boleh tersih. Nah. Udah cukup nak, Enak. cukup nak. Udah. Cukup. Ini loh, udah kan. Masih Kamu ada? mau lagi enggak? Udah ya. Gendutnya udah kelihatan tuh perutnya tuh. Perutmu udah kelihatan gendut. Yuk, wijek dulu. Ya. Sini. Ini dulu dinyalain. Lewatnya sini aja nih. Nah. Udah, jangan banyak-banyak. Itu buruan. Jangan lama-lama. Belum bersih itu. Ini. Rasanya gimana? Dah. Dadah. Dadah teman-teman. Dadah.